bak towa. Nyoe kan jinoe ka jameun bak towa. Man pakon jinoe ka masalah. Pakon jinoe ka masalah. Mungkon na masalah pakon. Dan towa nyan jinoe kai peugöt sound. Sound system. Nyan gét ngon masalah jinoe. Nyoe towa ayu-ayungan di suara, iya, bewok saya tu gitu ya, tu. Nyoe towa nyang normal. Baik pakai sound. Nyang bermasalah inoe pakai sound tu. Jadi, meunyoe towa di thon 70-an, di towa kamoe beuet jameun bajée lam seupôt, nyan hana karu dong. Meunyoe towa inoe ka karu. Maka pakon jameun na towa, inoe na towa, laén-laén towa. Lôn jak Banda Aceh, lôn seumayang bak saboh meuseujid suboh. Keubeutulan ka meuseubok. Ha. Ka rakaat, beudôh rakaat keudua, kamoe teukeubi ikot bak tahiyat. Lheueh geusaleuem, geutike ju ilôn, Fatihah ka jeuet apa, non pukul lé. Ya, ya. Ka 60 thon hafai Fatihah, hana pukul lé. Nyan di nan toh tu towa. Tu towa. Teunjak sigoe meuninggai Abu Kuta Fajar, Abu Hasbi. Ha? Nyan sang na rombongan-rombongan, ya. Seumayang suboh. Meunan cit dimeusikir gét, ngon towa pakai meusikir gét. Abéh zikir dimeuseulaweuet, pupa u luwa jadi. Na rojak. Oh, na rojak. Watèe trok bak seulaweuet. Ipai pakai sound ju. Nyang keu nyan na bermasalah jinoe. Takwa sekedar supu nyoe. Beudeuh deungoe lah ureueng gampông na geubeuet meunasah. Han teukeujot ngon. Nyang teungoh ibeuet meunasah, meunyoe tapeureulèe tapeugoe aneuk miet, roh ié payah tapeugoe. Ka beudôh, ka beudôh, roh ié keu. Berarti han teukeujot ngon tu tawa. Jadi payah tapeugoe, tapeugoe ié. Baik dong ié tu. Ha? Nyan sampai meuseujid rumoh tu. Nyan meunyoe tawa jameun. Meunyoe tawa jinoe kan meuteukeujeut pih. Tak teukeuna na bukan ju. Ayo ke pada alih. Brat, brat tawa jinoe. Ayat tu hareuem.